كادو نتاعك من عند ماتيرنا اليوم. عسلامة مرحبا. ماتيرنا تهدي لك ساك باسيتو. سي تري جولي محلاه. ساك باسيتو هذا باش يعاونك في التروسو نتاعك. عندنا في وسطو نوتخ ساك ماتيرنا اللي فيها ليجيان. عندنا تو سكي لي لانجيت، باتوني دو سيكوريتي، شامبوان، اود سونتور وصافون، كريم بور لي شانج. نعرفها من اللانجات ديجا ربيت عليهم اولادي الحق لانجات ماتيرنا اللي ما فيهمش الكونسيرفاتور هذا اللي ينجم يضر بصغيرك معناها تعملها وانت tu as la conscience tranquille. عندنا دايلو شامبوان ماتيرنا اللي دو وما يحرقش في العينين. هذا باتوني ماتيرنا سي سيكوريزي بور لي زانفون بور نيتواي لي زوري. حذر روحك يا سميرة شي استنى جيت نقول لك حذر روحك يا سميرة نحسن برشا. الخصو ماتيرنا براتيك تهزو معك حتى في الكلينيك يلم لك كل برودوي. وزدناك لا جام ابسوربا اللي فيها اون بتيت غورميير ساشون كو ما نعرفوش مين البيبي. منودة. ربي يوسع المسالم. هذيك اون سورتي دو بان يونيسكس. وهذوما لي لانج باش تحق لها كي باش ترضع ولا حاجة. اي ما نسيناش بيبرون دودي انتي كوليك ما يعملش الغاز للصغير. ميرسي ميرسي يعيشكم. نزيدو نعاونو تو لي مامون اللي يجوا بحذنا في ماتيرنا. عندنا ايسونسيال دو تروسو تلقى فيه يعاونك تو سكي لي ديتاي وي لو جيد انا نسميه لو جيد بور لا مامون. نتعدى بحذين في الماتيرنا. كي تتعدى بحذنا ماتيرنا مرحبا بيك. اون لا كارت دو فيديليتي. لافونتاج تاع الكارت دو فيديليتي فيه توجور لي ريميز. مرحبا بيك ديما بحذنا. عايش مرحبا. عايش عليك اليوم. ميرسي عايشك مرحبا. جيت بالقصد يا مبوزينة. عايشكم ميرسي بوكو. يعطيك الصحة سميرة. ان شاء الله جو في باسي شي ماتيرنا باش مرحبا بيك ستوك. يعيشك عزيزتي نورتنا وان شاء الله ربي يخلص وحلك. وغادي يعملوا الزرير ولا ما يعملوش ولا باش تهز باش نهز الزرير من باش تهز الزرير اوكي. المره الجايه ترجع لنا ان شاء الله. ان شاء الله نجيكم معايا بابينا ان شاء الله. نورتي يا عزيزي فضلك عيشي سميرة. باش ناخذوا بخاطرك وش خليوك تستنى حتى تمشي الماتيرنا خاطر احنا باش نهزوك تو سويت توا معنا الماتيرنا في الميجا ستور لاك 3 باش تشوفوا شنو لازم تتحط في الفاليز ماتيرنيتي والحاجات اللازمه ليك ولصغيرك سورتو بوغ ان بروميي بيبي نبداو كلنا نسالوا شنو اللي يتحط شنو اللي ما يتحطش. سينو الجمعه الجايه باش تتبعونا في كونساي ماتيرنا اكسبير باش يحضر وباش يفهمكم ويحكي لكم كيفاش تختاروا لي جوي براتيك لصغيراتكم. جوي ينجم يعاون صغيرك ويبعدوا شويه على ليكرون. سينو كان عندكم اي اسئله تدخلوا على باج فيسبوك ماتيرنا تخليوا اسئلتكم الكل واحنا الجمعه الجايه بالطبيعه نجاوبوكم. نعملوا بكم توا تحويسه في ماتيرنا ميجا ستور لاك 3. مدام عسلامة. مرحبا بك في ماتيرنا. ميرسي عايشك. دونك انت اليوم جيت بحذنا باش تختار التروسو نتاع البيبي نتاعك. Voilà, donc سمعت تعطيو des conseils concernant la valise de maternité. Donc قلت pourquoi pas تجي تعطيوني des astuces هكا des informations شنو نحط شنو ما نحطش. ما عندي حتى فكرة. تفضل معنا دونك تنوريك كيفاش تحضر بالضبط التروسو. Pour la valise de maternité, on doit prévoir 4 body manches longues croisées, ouverture de 20 pour faciliter l'ouverture ou qui بدل الصغير ما تتقلقش برشا وهو بيدو pour la manipulation. Kif kif 4 grenouillères ou ça dépend من الطقس. كاين في الشتاء on doit prévoir une grenouillère en velours, كاين في الصيف on doit prévoir une grenouillère en coton. عندنا les chaussettes, 2 chaussettes, عندنا 2 moufles anti-griffure وباش يقعدوا اليدين bien au chaud. كيف كيف 2 bonnets على خاطر نعرفوا اللي صغير يجرس من راسه دونك ماذا بينا ديما on garde la tête au chaud. On prévoit 2 brassières
en coton. On choisit la matière 100% coton pour éviter les risques d'allergie. Irritation et tout. Exactement. باش نعطيك astuce صغيرة pour éviter انك تدخل بعضك وانت sûrement باش تبدا في السال d'accouchement donc مش تبدا لاهية. Prévois un petit sac en tissu نحطوا فيه شنو لازم للبيبي justement في السال d'accouchement. Donc oui. Donc نختاروا له كيما قلت لك un body en manche longue. نختاروا une grenouillère. La paire de moufles. Oui. Le bonnet. Le bonnet, oui. Ou bien sûr, le brassière اللي حكينا عليها. هذوما les vêtements qu'on doit prévoir. في salle d'accouchement ماذا بينا le carré de bain avec le capuche اللي هي باش تدفي الراس نتاع الصغير وفيسع on l'enveloppe بها على البرد. وعندنا زاده لا كوفرتور ندخلوها معنا للسال داكوشمون sans oublier les couches الشامبوان دونك كيفاش تختار الشامبوان تاعك ماذا بينا نختاروا un shampoing hypoallergénique sans parabènes sans sulfate et dès la naissance d'ailleurs tous nos produits Materna peuvent s'utiliser dès la naissance et surtout les lingettes Materna sans phénoxyéthanol. Alors on passe les couvertures نتاع البيبي donc pour tout ce qui est couverture de bébé, on choisit la gigoteuse, qui m'a choufha maaya, gigoteuse la nuit pour le garder au chaud et sans pour autant avoir un risque qu'il lève les mains. Voilà, il y a le réflexe réflexe de Moreau, il s'étouffe avec la couverture. Donc gigoteuse, il peut dormir en toute sécurité. Il bouge les bras, enfin mais je risque il s'étouffe avec la couverture. زاد عندنا الكوكونا بيبي اللي هي elle épouse la forme fétale كيما كان بالضبط في كرشلة. Donc هذايا le premier avantage. Le deuxième avantage c'est qu'il y a une inclinaison اللي تخليه on évite le risque d'étouffement اللي يجينا lors des régurgitations. وفي sortie clinique باش نجي نخرج كيف باش نخرج البيبي يعني. Pour sortir لازمنا نختاروا une combi pilote avec surtout une ouverture facile باش تحط فيها البيبي facilement. هذه la combi pilote ولا نجموا نحطوا فيه نيدانج. Sinon à part ça on doit penser surtout sécurité. Donc on doit choisir le cosy اللي باش نحطوا فيه البيبي في الكرهبه dos à la route. Concernant Anna, la maman, il faut penser à avoir un soutien d'allaitement اللي هو l'ouverture نتاعو تكون facile de devant. On n'oublie pas les slips jetables et surtout les coussinets d'allaitement, on en aura besoin éventuellement. Comme قلنا les boutsins en silicone ou كان des crevasses ou des douleurs lors de l'allaitement, ça soulage. Donc نهزو معنا les bouts de sein en silicone et la crème qui est 100% végétale. L'anolin, نجمو نبداو نستعملوها من 9 شهور. On prépare l'allaitement. Sinon من بعد pour éviter les crevasses et hydrater les mamelons, donc on utilise la crème bout de sein. Merci beaucoup pour votre accueil. Donc je vous laisse Tawa. Je vais faire la sélection des cadeaux de ma liste de naissance. نرجع لك إن شاء الله. Bye bye. كان عندكم plus de questions نجموا تبعثونا على الباج فيسبوك نتاعنا ماترنا. Sinon تكلمونا على النومرو أسفل الشاشة. Où tous nos articles sont disponibles dans les magasins Materna et en livre sur toute la Tunisie. Concernant la liste de naissance, elle est utile. Ce sera votre choix les articles pour les amis proches, la famille. Mais je les cadeaux doubles. Les cadeaux en double, exactement. On commence avec sécurité. La sécurité pour l'enfant, le babyphone, la caméra et les deux autres modèles. Thème repas. Elle fait tout ce qui est les baby cook, les Nutri Baby. Elle est à partir de 4 mois. Les Nutri Baby, tout ce qui est les coffrets repas. On a les stérilisateurs électriques à la vapeur, on a tout ce qui est les chauffe vibrants, on a plusieurs choix et plusieurs budgets. Donc là, on a fait un repas, on a tout ce qui est les chaises hautes, on a plusieurs modèles. Et à partir de quel âge? On commence à partir dès la naissance jusqu'à 3 ans. On va faire plusieurs modèles. Qui dès la naissance, on a l'inclinaison hauteur réglable. On va mettre des chaises qui commencent à partir de 6 mois jusqu'à 3 ans et demi.
Alors merci Materna pour vos précieux conseils. Maintenant je suis bien éclairée. نعرف شنو نختار شنو نشري بالضبط. بالحق كنت ضايعة شوية ما نعرفش exactement شنو نستحق. ننصحكم باش تجيو تعملوا كيفي. ينصحوكم برشا ينفعوكم برشا. Donc à très bientôt باش نرجع نكمل اللي ناقصني. Au revoir et merci.